CEM anghoi aphan rat chari amongve kethur. Diyuphing Maslai abiheri atum BJP klembang atum aphan areng kepaso. Hemaripi aphan apran karmut alam pen Howraghat along erset prungset atum mon kejap. Kardom, neli Karbi abirta thanmang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council kilik amongve hamdet aphi, Karbi Anglong Autonomous Council along CEM amongve apai japang chinglelo. CEM komatlo kekhipo. CEM anghoi aphan MAC atum arplim bomlo. Karbi Anglong Autonomous Council kilik amongve ham-etlo. Nonke CEM amongve pai japlilo. MAC bang 24 angbong komatlo CEM kekhipo. Aphrang abarim CEM Tuliram Ronghang ma, Roton Teron ma, mate Jagat Sing Engti po. Labang kethom pen anparta komatne dolang ma. Angkrak pen birta kelongdun ateng ke non ove kimi angbong pen inut kehaidun rat akam sitame chepaduk parpik abangphu aphansi kepek ponji aphan kethik pontang alam ta chinidun. ছটা জিকাই পেলাই পাঁচটা EM আমি পাম আৰু আমাৰ বোকাজান LAC-ৰ পৰাই আমি CEM, Karbi মানুহ এজন, এজন MAC-ক আমি CEM বনাম বোকাজান LAC। Lasi ahokpet matsi CEM kekhiji ma lake aporsi chinipo. Lapen laso alam ke Karbi Anglong Talabir along ta chethan hurlo. Hithi kulat, dampri dampro, ingtat kecho akulat, lang keso kejun akulat, hemhong along anta CEM komatlo kekhipo laso alamsi panghun monlo. CEM anghoi aphan chot kali, MAC atum ta EM kelongdunji aphan songjapo atum pen chethan palamso bomtanglo. Ajahak a MAC atum ke EM longle aphrang ta ason son arpu kelongji aphan chepetdun bomtanglo. CEM magic chair along komat tong kangni longji ne, lake pini penap inghong nangjilang. West Karbi Anglong ahavar Vosik niphai 24 arni aningve number 2 Amri MAC constituency along BJP klembang atum aphan solajong pen kethurdun lapen kehaidun abeheri atum areng kepaso pusi Baithalangso pen KAT News Channel apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Solajong mate Independent pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along number 2 Amri MAC constituency pen karjapdun Diyuphing Maslai abeheri atum BJP aklembangphu atum aphan katumpra ajok inut BJP klembang areng keso. Areng keso Anil Puma aphan Jagiroad Nursing Home alongsi selang ponbomlo. তো মাৰপিটটো কোনে কৰিলে? মাৰপিটটো পাবলে কৰিছে। পাবল। কি পাৰ্টিৰ হয় সি? সি পাৰ্টিটো। নিৰ্দলীয়। এইটো অসীম মাছলাৰ পাৰ্টি। অসীম মাছলাৰ পাৰ্টি। কিয় মাৰিলে আপুনি? কিয় মাৰিছে মানে, ইহঁতে ঘৰত আহি পেলাই দিনটো ইহঁতে এনেকুৱা কৰি আছিলে, তাৰপিছতে 8:30টাত মাৰিছে আৰু মোকতো। আমি টিভি চাই আছিলোঁ। কেইজন আছিলে ইহঁতে? ইহঁতে আছে চাৰিটা, পাঁচজনমান আছে। Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ington panik senen. Dashuni Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvan pilo Attracto the Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Howraghat Panditghat ahavar Misti Bali arong amekar mate hem arepi Homsera Teronpi aphan apran karmut alam pen Howraghat thana along erchet prongset atum aphan japon. Pharo pharo amekar atum Vosik 24 arni Howraghat thana aphan chekom dam pen hem arepi Teronpi aphan kapathi akoi kedo Ranjan Das aphan kokthat pinangji pusi kehang pachingkhan pon. Akoi kedo Das aphan rat arideng kepachirji aphan ta rat atum Howraghat thana akehoi aphan arpong turlok pen hang pon. Vosik niphai 24 arni District Press Club of Karbi Anglong asai hem along non hejong Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut constituency 24 adim along pen Bharatiya Janata Party atum kehai aputhak Karbi Anglong Democratic Forum, KADF ahin pen pherangke amei kepidopon. Pherangke amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Surjya Rongphar kaningchepon ateng ke BJP asong atum amethang ajakong do pu ajok methang ajakong chaharjaksi aron re pen ongdung avote kejokpon mate vote rigging pen chepahaiponlo. Sarupathar constituency along ason son abangke kadokave avote kejok aphai pen akele avote longpon thulok. Bangso ajok lamhoi paledet aphi sitame lakha pameme si kehai alo mate certificate pajirpon thurong abangke amethang ajakong si kacheharjak binong puta Surjya Rongphar pen pherangke amei along ningjepon thu. The party, while thanking the voters for their great effort, however, take critical view of the entire election process, which undermine the democratic value of the voters by resorting to strategic rigging and manipulations of the poll in a selected polling station and constituency, so that the nominees of the state ruling party could return. We condemn the fact that most of the ruling party's nominees have been returned through strategic rigging by poll officer, and the nominees of the KADF have been victimized in the process. The unprecedented success of the KADF, despite the rigging done by the ruling party, proves that the people as a whole are keen to defend the autonomy of the hill people earned through struggles and at various points in the history of Karbi Anglong, which is now repeatedly undermined and eroded by the national parties. Birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom thak Karbi Channel, dome thakme, kurvangthu.